Fiafia lea ua i luga o le tatou laina ia susuga i le Tusipese, ia le susuga i le Faafeagaiga Pastor Leationgie Fafoulalo. Malo le soifua Leationgie i lenei taeao fou, talofa lava. Ia, malo lava le soifua manuia i lau susuga i le aoao. Soifua aemaise foi le susuga ia Tasi, aemaise foi le pulega leitio, le susuga i le Pule. Ia, aemaise foi le faafofoga mau foi a le Aotearoa nei, ia, aemaise foi le mamalu o Samoa o lo o faafogafoga mai ma i lenei faasalalauga, ia aemaise foi lenei talanoaga. Ae viia le Alii i lenei taeao fou. Malo lava faafetai. Ia, o a mai lau susuga i le faafeagaiga i lenei taeao? Ia, o lo o alofa lava le Atua o lo o manuia foi lava, ia, lenei aiga i lenei taeao. Malo. Pei o le vaiaso lenei o lo o faataua ai le tatou gagana Samoa, ia o le malulauti lea e i ai, ia, ia malu lou sa, folau i lagima. Ia, ae o le vaiaso foi na tatala ai le Tutoatasi o Samoa i lona 63 tausaga. Ia, ua maimoa le atunuu ma silamio i le lauga matagofie a le Peresetene a le Ekalesia Metotisi. Na faaiu lava le lauga i le pese a le tiamaa, le pese lea na e fatua. Ia, e ma le mea na ou valaaulia ai oe i le tatou polokalame, ia ona o le fetaui lelei le pese, vaiaso o le Gagana Samoa, ma le Sisigafua o le 2025. Se i, ioe, faafetai i le Alii. Se i fai sau saunoaga. O le a tonu lava le igoa o le pese lea? Faafetai Tufue. Ia, masalo pe le i oo i ai ta talanoaga i se nuu tuanai. Ia, a o le pese lea o le valaau alofa. O le valaau alofa. Talanoaga o le pese. Ia, ae pei o lo o i ai se faafesili foi lea o lo o tomua ai le pese. E, o lena fesili, ia, o lona uiga e, o ai la i ai, o ai la e momoli ai le feau? E. Pei e tatou iloa foi lava, ia, ou te malamalama ia o le, o le, o le pese lava ia na fatu faapitoa, ia, mo le lumanai. E, e. Ia, aua e te talitonu foi o le tatou lea valaauina, ia aemaise lava o meaalofa ma kaleni ua aumai e le Atua, ia pei foi o nai auauna faifeau. Ia, aua o lea ua ou faalogo i le lauga, e ese le matagofie o le feau lea na momoli mai. Ia, atonu o le mea lea na ala ai ona taualuga ai ma faaiu ai le lauga a le faifeau, ia ona o le foliga mai o le valaau lea a auauna ina ia liliu le atunuu ma vaavaai. Ia, ma faatauaina le amiotonu a le Atua, aua e pei o le tasi lena vaega o le pese. Ia, e i ai foi se manatu, ia, o le taua ia o nei kaleni. Ia, mo. Ma o le feau foi o lo o momoli mai ai, ia, ia alu i Isaraelu foi lele, ia, na valaau foi a Isaia ia, ia liliu ma foi atu. Toe foi atu i le feagaiga na latou solia ma, ia, aemaise o le faavae. Sa tilotilo foi i ai taimi i le tatou atunuu o laua. Ia le upu o le Tusi Paia, a o mea e fusifusi ai lalo nei, ia e fusifusi foi i lalo. Ia faapena lava. Ia, o le uiga lena o le pese. Pei o le mea lena na fesili atu ai, o le a le tausaga na tusi ai le pese lea? O e manatua le tausaga? O le 1981. 81. O le pese ia, o le pese le i faapea na tasi se aso na fatu ai le pese. O le pese nei, I. O matou foi le tauvaga a foi ia, a le atoatoa tino ma le a, ma le mafaufau. Na ou fusia ai la le pese lenei ae ae te i na matou ai lea le tauvaga lea sa matou tulaga tolu ai, ae sili Petesa foi lele le puni lavaa. Oh, i. Ia ae o lea la sa ou taunoko e suisui laitiiti a upu. A o le pese lava ia e pei o na na avatu ai le faatauosoina o maka a. I, i. O maka ia e vaai. A. Ia, e pei o, o, o le, o le, o le itu taua na foi lele na ou faia le pese mo nai tagata foi ia lea e tauaso, a, e po latou ai. Ia, e amuia latou foi lele i ui na le vaai, a, ia, a la e iloa ni le, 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 le faigata o le olaga ma le mea lea tatou te iloa nei, a, lea tatou te vaavaai i faafitauli ma mea ia. Ia, pei o le mea na. O le fati la o le pese? I. Fati lava oe? Ia, o au ang fatua le pese. O le masalo po o le 80 na ou tusia ai le pese nei. Ua pei o lenei vaitau ua suegata fati, e pei ua aumai le fati o le isi pese e palagi, ae manaia tele le. O le isi la fesili, pe sa malosi le aufaitau Tusi Paia i aso ia o lo o tasii mai totonu mau o le Tusi Paia pei o le mau lena Iakopo muamua fuaiupu 15, pe a to le tuinanau, fanau mai le agasala, matua le agasala, fanau mai le oti. Pe sao lea, lea Teogie? E moni lava le saunoaga. E masani ona faalogo i faifeau i le mau ia a Timoteo a. Ia, ia, Iakopo. O Iakopo. Mau ia a Iakopo e whāngau, e kouku i ngau ia whāngau mai le agasala. A matua loa le agasala ua whāngau mai le oti. Ia, pei o le kasiga mea o ia o i kukauaga ngā le whai ngā ave ni upu kongo o pese. Ia, ua e e kakau a le kaka pese. Ah, ia ngā mawhau lelei, pei a le o si whai te au le ngā mori mai te au o le puka o kasi. Ma ngai a kele lauga te au, la kai ka whalongolongo o ia. Ia ai ua muli muli a mai le se au o le pese o i le piua, whai ua i langa lauga. Ia, pei o le uko e moli moli mai ai le se au o le lauga ia. Ia kau kua ngā ma makanga, a le laku o Samoa. A, tau kua nā e le kua. Mai e le whai punga no lua sisila mai la mi kou. Lo nei ngofo ali mamalu. A, ua le whamaongi kākou i se kali kaunga vasa. E, o kākou uma a wala o mai a ka kiso o kuri kasi ale au ala ka ke o i o le oti. O kuri so o tau au ia. Ai whaalavalava le mangua ai le isi pai. A, sei, e lei le whaalavalava, e le lei o ngā pusipusi ma. Ia e le i, e ke ia le vai le pule au. O ia le uiga lena. Loloto tasi. Malo faafetai tele lava i lau susuga i le faafeagaiga Fafo. Ae o le e i ai le isi fuaiupu lea ne i mama tele ia lo ta vaa. Se ua fetaui tonu lava ma lenei foi vaiaso i le Gagana Samoa. E pei se valoaga foi lele ua leva na valoia mai. Ia lea faatoa tupu lenei taimi, tuu atu foi, tulou foi le faafofoga mai le atunuu, tulaga o lo o i ai le tatou Malo Samoa. Ia pei ua fetaui lelei ia vaega o le o fuaiupu o le pese a lau susuga i le faafeagaiga Fafo. Ia. Okay, no, ia, e sao lelei lava, ia, a tatou maopoopo i le vaa, ia, ogoaga, fetalai le koe fau le vaa. Ma o tatou foi tagata folau. Tatou tagata malaga. Ia la la ke tatou ke i le kino. Ae langa e tau anga tatou faapea foi le tatou ke malaga faaleagaga. A. Malie. Nei la langi lona uiga ia. A tau loa le mama o le vaa, ia ua leai se isi mea. A mama la le vaa foi lele i soifuaga faaleagaga, ia o lona uiga na o le Atua lava e mafai ona toe fogofogo ma soosoo le olaga. Ae sao. Ae a o le, ia, pei o la e faatatau agai i Malo foi, aua e i ai le faaiupu mulimuli lena e, e ua e i ai le faaiupu mulimuli foi lele e faatatau i le tele au uo i lou manuia, a. A e tele au uo i lou manuia, ae a ae a oo mai loa puapuaga, ia ua lalafi lea o atunuu na, a ua a tatou fua ia. Tele ia o atunuu e faipaaga i ai Samoa. A, ia, e pei ua avaga i ai le ia latou foi tofa ma ua faaletonu ai le lufilufiina o le vaaiga o le atunuu o Samoa. Pei ua faamoemoe i isi atunuu. Ia, a oo mai loa puapuaga, a, ia ona ua i ai le faaiupu lona tolu na e taua foi. Ia upu o lenei pese. Ia ona sosola lea ae tiai le atunuu o Samoa, a o le atunuu o Samoa e faavae i le Atua. E pei o tulaga na. E fia faaiupu o le pese lea? E tolu fuaiupu. E eseese uma ona uiga. Ea? Ia, taunoa oe. E i ai le laina na e mulimuli ia, o le fuaiupu lona tolu, a. Lea faapea, alo, ia, leaga lea tau mafaufau, lea faapea, a, e moni ai le upu tusia ua tele au uo i lou manuia, a, ae a oo mai faigata ona lalafi lea. Ni, Ae i ai la le upu mulimuli ae ua galo ia te au ua laga e seasea upu e faitau i upu o le pese. Oh, ia. Faalogologo i ai. Koi, a o le valaau alofa i oo mai le aso. Faatau atu i nai lea o maka ia tatou te vaai i ai. A. E, o le vaai la, o pei o le mea la lena lea e fai mai ai le muamua, pei se faafesili foi lele i loimata, e oona o tatou loimata, a. Ia foi o loimata e oona. Ia, ae pei o a fua la i faigata ia ua oo i ai le tatou atunuu. Ia ua silafia e le Atua loimata o le atunuu. A, tatou ai foi. Tulaga lea ua i ai. O le manaia foi o le pese e lata ita foi vaavaai. Ia, o le feau o la foi e talafeagai foi, o lea ua aofia uma i ai ia ia ao o le Malo ma ia aemaise o tagata maualuluga uma. Se i manaia tele le lauga i lata ita faalogologo. Malo. Ou te faafetai foi i le susuga i le Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Lona Pikiina o le Pese lea e faaiu ai, ia ua fetaui lelei ma le lauga. Ia lea la ua maua lau susuga e faamatala ia le mafuaaga o le pese. Ia lea la ua manino ia ua fala. Ia faafetai. Ia momoli atu le faafetai tele ia i lenei taeao, faamalo foi fatufatu i le tele o futia ua alu. Ia lea ua taunuu i lenei vaitau. Ia manuia tele lau susuga ma le faletua ia ma le aigalii. Ia, faafetai tele lava Tufue, ia faamanuia foi le Atua, aemaise foi le uso ia Tasi. Ia. O le susuga ia Morris, ia ia Afamasaga, ia alofa tele atu lava, faamanuia foi le tiute ma feau o lenei aso. Ia, lelei. Ia, Eli. Ia, soifua mo lenei taimi.